Karmenil tulevad need ilusad musklid. Kuid ettevaatust. Jõusaal võib mõjuda südamele koormavalt. Parem on jõudrenni varieerida aeroobsete kestva koormisega spordialadega, nagu näiteks ujumine, tervisejooks või rattasõit. Suitsetajad on Eestis rohkem kui Euroopa riikides keskmiselt. Suitsetavad väga palju ka noored naised. Mida siis see suitsetamine teeb? No, kõigepealt ta tekitab südame rütmihäireid, ta paneb südame kiiremini tööle, piitsutab südant ja halvendab ka vere voolavust, võivad tekida trombid südamearterites. Ei ole kunagi hilja suitsetamisest loobuda ja südame seisukohalt on see parim tegu, mis te oma südame jaoks saate teha. On levinud veel selline müüt, et kui inimene suitsetab, siis tema kaal püsib hea. Tihti peale, kui suitsetamine maha jäetakse, siis kaal hakkab tõusma, aga see ei ole sellest tõus, ei ole seotud, et suitsetamine maha jäetud, vaid suitsetamine tekib mingi asendustegevus. Kas siis maiustatakse sellel ajal või siis süüakse sellel ajal rohkem, nii et suitsetamine mitte ei ole kasulik, vaid kahjulik teie tervisele ja kehakaalu reguleerida suitsuga ei ole tark. Raudne reegel on see, et kui inimesel on mingisugune sõltuvus, siis ta on suhteliselt altis ka teiste sõltuvussündroomide küüsi langema. Nii et see, kes suitsetab, võib-olla läheb kergemini alkoholi tarvitamise peale. See, kes alkoholi tarvitab, võib minna kergemini narkootiliste ainete peale. Ühest küljest on see teada, et suitsetamisega tõuseb üsna oluliselt erinevate vähkide risk, näiteks emaka kaelavähi risk, samuti rinnavähi risk. Teine osa suitsetamisel on see, mis juhtub naisega ja siis ka lootega siis, kui naine suitsetab raseduse ajal. On teada, et suitsetamine raseduse ajal ja ka siis, kui laps on veel väga väike, siis ühest küljest väheneb selle sündiva loote viljakus, siis kui tema on juba täiskasvanu. Ja teisest küljest, mis on praktiliselt täielikult ära tõestatud, on see, et suitsetavatel emadel suureneb enneaegse sünnituse risk. Suvel tahaks nii palju jõuda ja kogeda. Kuidas jõuda kiiresti punktist A punkti B? Kodust randa, rannast piknikule, loomulikult rattaga. Aga millised lihased siis kõige rohkem treenid? Ilmselt jala? Ei ole tuhaga lihased, mis on naistel väga tähtsad. Siis jalalihased, muidugi kõhulihas ja seljalihas töötab ja käed ka samamoodi. Et natuke võib-olla vale arvamine, et sa ainult jalgu treenid. Sa pead ju kätega linksus kinni hoidma, kui sa jalgu üles tõmbad, see on ka kõhulihased ja kõik töötavad. Et see on selline hüppis hea aeroobne treening. Aga kuidas endale seda tempot valida? Ma usun, et algajad peaksid ikkagi proovima arvutada niimoodi, et see seltskond või kui nad lähevad üks, see seltskond, kellega sõitma lähevad, et see on selline disiplineeritud seltskond, et rahulikult ikkagi, et proovida rohkem pikemalt sõita, mitte lühikselt ja kiiresti, vaid rohkem pikemalt. Need, kes rohkem kaalu jälgivad, see on eriti kasu. Et toidulaud oleks rikkalikum ja leid maitsvam, otsustasid tüdrukud sõita Eesti Vabaõhu muuseumisse ja uurida, kuidas valmistasid toitu meie esivanemad. Tere! Tere! Et parajasti oli käsin võidegu, siis said ka tüdrukud maitsta ehtsat taluvõid, mis leiva peale määritena tundus lausa suus sulavat. Ise tehtsad leib või? No kus sa siis maa pärend? Muidu saad. No siis tuleb rõõsad paled kohe kui niimoodi. Leib on ka nii just umaja selline. Kõige must leib. Leib on peremees. See on must rukki leib ja eestlased on alati leiba suhtunud väga suure austusega ja lugupidamisega. Söögilaud oli vanadel eestlastel alati nii rikas, kui rikas oli pererahvas. Enne lauda istumist ja lauast lahkumist peeti ühiselt leivapalvet ja kiideti taeva isa. Mu helde isa taevas, kes muu eest hoolitseb. See on tegelikult selline legend, et sõjamehed olid vanasti ja neil olid seda tüüpi kilbid, sellised ümarad kilbid olid. Ja neil oli hästi kiire, kui nad lahingust tulid, siis nad
ma ei tea, vorst ei olnud selle, aga mõne asja, mis neil olid, siis nad keerasid selle kilbi teist pidi ja panid tule peale ja seal peal siis soojendasid seda sööki. Et selle wokpanni põhimõte on ka, et siin kui liha nagu keskel ära teha ja ta hakkab valmis saama, siis lükatakse see ääre poole ja siis teisi asju. Te olete kindlasti näinud suurte rüütmiste, on sellised suured wokpannid. Seal ongi, et kui kartul keskel valmis teha, saab kartuli äärde lükata keskel liha teha. Paneme korra kaane peale. Siis maitseks panime mett, eks ole. No ma kasutan ise tegelikult mett ka suhteliselt palju, ütleme, just suhkru asemel. Mul on 3-liitriste purkide üle mett kodus. Minul on samamoodi, et võib-olla vanaema oli siuke, kes rääkis mulle leivasuppi tegemisest, et tema nipp oli see selline, ma ei tea, kas see nipp, aga oli nii, et leib siis alati ennem ära röstida. Mm-hmm. Niimoodi samamoodi sellisel suhteliselt kõrgel ahjutemperatuuril leib ära röstida. Ja... Kui sa tunned, et sa oled ise enda peremees, et sa ühelgi raskel hetkel ei tule sul seda mõtet, et võib-olla siin aitab suits või alkohol või mis iganes muu meenemelt. Mu sõbrad jätavad joomist iga peo järela, viskavad linakuradile käppa iga peo lävel. Minuga kaasas mu pudel Coca-Colas. Come on, mees, sa pidid meile ju viski tooma. Minu soovitus oleks kõigile, eriti tütarlastele, et see ei sobi teile. Kui ma olin 14, siis ma hakkasin suitsetama. Ma suitsetasin 2,5 aastat. Ja siis ma etsin suitsetamise maha sellepärast, et mul oli üks väga kallis inimene, kellele see ei meeldinud. See suitsetamise maha etmine on ka tegelikult päris raske. Et alguses ma käisin salaja suitsetamas. Nii et kui ma õhtuti tulin koju, siis ma läksin välja jalutama, tegin ühe suitsu. Siis lõpuks ma lubasin endale, et ma okei, et ma teiste käest võib-olla saan suitsu, aga ise ma rohkem ei osta. Ja lõpuks see läkski kuidagi niimoodi, et ma suutsin suitsetamise maha jätta. Aga see ei ole üldsegi mitte kerge. Kui ühel päeval kõik suitsud maailmast ära kaoksid, siis minu jaoks ei muudaks nagu see mitte midagi. Ma arvan, et maailm oleks ilusam, selgem ja inimesed oleks õnnelikumad. Jah elule, ei tubakale!